Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dan salam bertemu kembali guys. Dari Asia Motor mengucapkan selamat malam dan selamat beraktivitas selalu guys. Mudah-mudahan kita semua dilimpahkan rezekinya, beri kesehatan untuk keluarga, dan yang sakit mudah-mudahan cepat diangkat penyakitnya dan kembali sehat seperti semula guys. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan langsung saja guys, kali ini kami akan sebatas sepilkan motor kami yang baru masuk saja. Ada spek ngaritnya juga, ada matic, spek ngaritnya KC lagi guys, untuk KC. Dan untuk maticnya Honda Beat tahun 2012 taat pajak dengan nomor polisi AG 3849 IBI, taat pajak bulan 3, plat masih panjang tahun 2027. Untuk kelistrikan normal guys, untuk kelistrikan normal, spion kiri kanan juga ada. Untuk skop depan lumayan utuh guys. Untuk skop depannya, ban depan masih lumayan tebal, masih 70%. Pelek center warna putih favorit dari sisi kirinya guys. Skopnya lumayan utuh, pelek dan lagi lantai-lantai masih lumayan utuh guys, layak untuk dipakai belanja atau dipakai sekolah tentunya. Taat pajak ini strip juga masih ori bawaan, handle rem kiri kanan juga masih ori guys, masih ori. Dan lagi untuk samping kiri strip juga masih ori juga. Skop belakang aman, nggak bocor, nggak mati dalam arti guys. Untuk alter, filter udara juga masih ada. Untuk ban belakang masih 80%. Pelek center untuk pelek belakang guys. Untuk bagel juga masih ori, selibor belakang juga masih ori guys. Monggo teman-teman yang berminat untuk membelikan anak atau keluarga, tentunya ini Honda Beat tahun 2012 taat pajak, plat masih panjang, motornya masih ori bawaan, orsinilan, warna putih favorit. Dan lagi untuk samping kanannya guys, ini lumayan glowing, masih lumayan mulus. Untuk lantai-lantai dari strip saja masih ori guys bawaan, cuma tutup knalpot belum lagi dipasang, tapi sudah ada guys tentunya. Mesin lumayan kering. Untuk mesin ini di kabupaten guys tentunya, belum start. Jok masih lumayan keras untuk jok. Kami akan cek sound untuk suara mesinnya guys. Mesin halus, enak guys mesin, tidak asap. Tambahkan untuk sen kiri kanan juga aktif guys. Sen untuk sen kanan, lagi sen kiri juga aktif. Untuk lampu indikator juga nyala. Untuk
klakson juga aktif. Guys, monggo guys, untuk dipakai belanja khususnya kaum hawa atau dipakai pengantar anak sekolah, dipakai sekolah anaknya, monggo, harganya cukup terjangkau, taat pajak AG Blitar, plat masih panjang 2027, taat pajak. Ini kita jual dengan harga 8.250.000 guys, nego sak dadine. Mesinnya cukup enak, cukup halus, terus dijamin amanah untuk mesin guys. Monggo untuk sobat-sobat kami khususnya pahlawan devisa untuk membelikan anak atau keluarga di rumah, segera merapat, harganya cukup terjangkau. Terus nego sak dadine guys, untuk Honda Fit tahun 2012 taat pajak. Ini kargo terakhir guys Honda Fitnya. Monggo teman-teman yang berminat segera hubungi nomor kami atau bisa japri nomor kami guys, yang sudah tertera di deskripsi tentunya. Dan lagi ada masuk lagi Kawasaki KC guys. Ini surat-surat komplit, cuma op gitu aja. Ini banyak minus tentunya. Kalau mesin enak guys, kalau mesin cuma jok. Ini perlu diganti alatnya, dan lagi cat ini perlu didaun ulang lagi cat. Kalau mesin kayaknya lumayan guys, mesin nggak ragat. Ini tromol, bukan lagi cakram depan, baru masuk ini, belum lagi dicuci, belum lagi mampu air. Mesinnya enak sebenarnya guys, untuk dipakai merumput atau klasikan nantinya. Untuk teman-teman AG Blitar, lokal Blitar, spion kiri kanan juga ada dengan nomor polisi AG 6684 KBF. Dan kasihnya jari-jari masih utuh guys. Kalau pelek ada sedikit karatan tentunya, ada minus, tapi digosok nanti bisa bersih kembali. Untuk mesin enak, masih kering, lumayan kering untuk mesin. Strap juga masih ori guys bawaan. Tapi pelek belakang, jari-jari juga masih bawaan pabrik, knalpot juga masih bawaan juga. Untuk ban belakang masih 80%. Monggo bila mana ingin merawatnya motor, spek ngaretnya juga ada Kawasaki tahun 96. Ini nanti kita jual dengan harga kurang lebih 3 jutaan kalau sudah siap nanti guys. Monggo. Dan lagi ada jadul lainnya untuk Suzuki GX 2 unit. Ini yang satu ini tahun 97 guys, 97 nya 2.200.000-an untuk Suzuki GX nya. Ini dua-duanya kurang lebih segitu untuk Suzuki GX. Yang satunya 95. Dan lagi ada Supra X tahun 2004. Ini 3.250.000, surat komplit. Dan lagi smashnya juga ada guys, smash tahun 2006, mati komplit gitu, tebeng besar nggak ada. Ini 2.600.000 untuk Suzuki smashnya. Sekian dari kami, mengucapkan terima kasih. Apabila ada kata-kata kurang berkenan, kami minta maaf. Sakjane wong kang lali, luwih bejo, wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hati.